Сэ сыстудентщ. Сэ пщэдджыжь къэс сыхьэтыр блым сыкъотэдж. Япэ щӏыкӏэ си ӏэхэмрэ си напэмрэ сотхьэщӏ. Итӏанэ пщэдджыжьышхэ сощӏ. Сыхьэтыр им и ныкъуэм университетым сокӏуэ. Шэджагъуэ зыгъэпсэхугъуэм шей софэ, зызогъэпсэху. Шэджагъуэ нэужьым иджыри дерс диӏэщ. Сыхьэтыр щым унэм сокӏуэж. Унэм зы сыхьэт сыщожей. Итӏанэ си дерсхэр къызопщытэж. Щэбэтымрэ тхьэмахуэмрэ еджапӏэм сыкӏуэкъым. Унэм тхылъ сыщоджэ, дерсхэм солэжь, телевизор соплъ.